Ripengrang, na·song salanti mi bijak song·e cha·na sikama saksan? Angade sikja, rata, mainanoba anga kongkrotjok ro. Angni nammitingo mikkang salkringmitingode panterangko namnikja dakbrogen angaba, jia dakbrogen, reject-ka dakbrogen, da·ode mikkang ra·chet man·ode, angsi pante saksakon man·a ning·jok. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Tina nomilrang, na·songba nammitingon, na·songni mikkang nammitingon, bori silmitingon, man·a dipete sandirimbo, ra·rimbo, segipako ra·na jotton ka·rimbo. Ja·manode anggita arara, arara ong·aigen, na·songde kongkrote chisina nanggen. Da·o nibo anga saksan mi bijak song·e cha·na sikja. Arobani walode arara kongkrotari tuna nanga. Skang nammitingo segipa ra·na sikja dakbroa, da·ode buchimajok, mikkangrang ra·chetjok, da·ode so nikugen. Nomilrang, unigimin na·songba nammitingon man·a dipete segipa ra·na jotton ka·rimbo. Ja·manode arara ong·aigen, anggita kongkrotari tusina nangaigen. To·eba aganja. Mikkang ra·chetjokode panterang nang·ko jitelaino, jitelaino. Aro na·a saksan ong·aigenno. Unigimin man·a dipete segipa ra·na jotton ka·rimbo nomilrang. Da·o nibo anga angsi apa dongja, bi·sa di·sa dongja, sal. Nokpringe video an·ching bon·chotiniangna matako video-ko ra·ba na·simang gimikan ma·siamo, dagimna dal·e ga·sua, fresh fresh video-ko ra·ba na·simang, hai an·ching joljol ia video dongkuenggipakoba an·ching niangna. Hello. Na·ro maina phone receive ka·ja? Nang·na ka·sarachimba angaro. Hei, kram na behna bai. Na·simang video-kode nikaha, dakimna na vlog-rangni kamaro irangde, dakpli da·oro dakprikprang tokkuengjok, mitchak ka·sa mo, mitchak ka·sagiparangba io wata namnika mitcha, wata mitcha daktokengjok, bang·a indakrangko knana gita man·a, aro Facebook-o dakpli viral ong·amo, indakgiparangni giminde, Facebook-o viral ong·ako knana gita man·a. Iuangbo, da·alni video-de iano ong·aigenok, next video na·simangna nama fresh fresh video-rangko ra·bagen, next-na gita angni channel man·gen. Sakantikon.